Harapinan adlaw matunod yang haymo hirayo ako. Pagtutughan kakulbaan dughan at kami ngawasay gudak ko. Pagtikanghan panuruhan tunod mga tahon bukat paniglo. Ininluha daw burabot waray hunong hinpag tubo. Harapinan adlaw matunod yun hangimo hirayo ako. Pagtutughan kakulbahan tughan ang kami ngawasay gudak ko. Pagtikanghan panuro ang tunod mga tahong bukad paliglo. Ininluha daw burabot waray hunong hipagtubo. Kunadangan na ang gabi nadugangan kami ngaw. Labi ko na pati hanhuni hangkalaw. Pagpulahan silangan paghunias han adlaw. Pagkalpadhan maya undong ko ikaw.
Ayaw mangga pagtamay-tamayan ang aksang kay si Mariano nga buta kairuman intawid kay lagas na maluya waray na resistensya. Ayaw mangga pagtamay-tamayan ang aksang kay si Mariano nga buta-buta-buta kairuman intawid kay lagas na maluya waray na resistensya. Oh yes. Arriba. Cha-cha. Gugma kong alos ay tipikisin maupay Anakon kasing-kasing ibutang sintuhay Hayaw ko't pagsakita ngan